coj los saib kuv cov qaib npaj cuab xyoo no na yom ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Xyoo no kuj npaj tau muaj peb plaub tug no thiab. Xyoo no ces yeej yog cov npaj cuab xyoo no ntag na. Tus no mas yog ib tug qaib tsis tshua hawj na yom, tsis tshua qua, khav kawg tab sis tsis tshua qua na. No ib tug qaib ej nyob rau thiaum no thiab. No kuv twb cuab lawm ib tug lawm yom. Tus ntawm no nyuam qhuav yuav los txog, yuav los txog tau tsis ntev no kuj cuab ib nqaj lawm thiab na, tuaj zoo kawg thiab tab sis tsis muaj ua sav lawm. Tus ntawm no ib tug nyuam qaib nab ob hauv tsev, qaib hauv tsev xwb. No tsaib no kuv cuab peb nqaj tuaj tag nrho na, tab sis tus qaib no nws tsis tshua qhia yus, nws tsis tshua qhia yus, qaib qus tuaj los nws pheej khav li no xwb. Nws khav li no xwb, nws tsis muaj qhov qaij qaij rau hauv li, yus tsis paub thiab qaib qus tuaj txog hauv li na, yog tau nco nyob ntawd xwb. Cov no yog cov xiam ntawm nws, kuj yog tuaj zoo tas zog thiab tus qaib no, tab sis nws muab hais tias zoo no los tsis zoo thiab, nws tsis ho tuaj ceev na. Qua li ib ob zaj mas tuaj na, qaib qus twb qua kiag ntawd los yeej qua li ob zaj tej mas thiaj tuaj na. Qaib qus mloog ntev mloog zoo nkaus li yeej yog tiag mas mam tuaj na, rau qhov tias nws qua soob zog lawm, nws qua soob thiab nws qua tsis tshua meej na yom. Nws tau lub xaus nkaus xwb tus qaib no, lub xaus nws los xaus yoog liam li qaib qus. Qhov ntog ntawd no nws yeej ntog luv tsawv li qaib qus ntag, tab sis mas nws qua soob zog lawm, lub qa tsis tshua yog qa qaib qus lawm, ua qa qaib ceb zog lawm. Los saib tus pem no, tus no mas yuav kim los na, qaib yuav kim xyoo no ces kuv sim neej no ces tej zaum kuv yuav tus no kim dua ntawm cov lawm na. Qua peb noog saib, qua ze ze. Xaus zoo tas zog tus no. Kuv mas kuv tsis tshua nyiam cov qaib xaus li no na, tab sis kuv mloog zoo nkaus xaus huv huv lawm ces kuv yuav. Kuv mas kuv nyiam cov xaus awb no na.